Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Selamat berjumpa kembali di pembelajaran daring pada pagi hari ini. Sebelum mulai belajar, sebaiknya berdoalah terlebih dahulu. Berdoa dipersilahkan. Pada pembelajaran kali ini, Bu Guru mengajak kalian semua belajar tema 6, energi dan perubahannya, subtema 3, energi alternatif, pembelajaran ke-6, SD kelas 3 bersama Ibu Siti Alfia SPD, SD Islam Gergaji Kota Semarang. Muatan pelajarannya adalah PPKN, Bahasa Indonesia, dan Matematika. Tujuannya adalah 1. Menceritakan kembali pokok-pokok informasi yang berkaitan dengan energi alternatif menggunakan bahasa sendiri. 2. Menyelesaikan masalah sehari-hari terkait dengan lama waktu berlangsungnya suatu kejadian. 3. Memberi saran untuk melaksanakan kewajiban. Ayo, anak-anakku semua, ikut menyimak pada pembelajaran kali ini. Energi alternatif. Pada pembelajaran kali ini, ayo disimak semua ya. Biogas. Nah, Bu Guru mempunyai bacaan tentang biogas. Kalian pun bisa membacanya di buku tema kalian. Nah, ayo dibaca yang teliti dan dengan suara yang jelas ya. Nah, setelah kalian membaca bacaan tadi, kalian pun bisa menjawab pertanyaan yang Bu Guru berikan berikut ini. Ada 4 soal yang kalian bisa jawab berdasarkan bacaan yang kalian baca tadi tentang biogas. Dikerjakan di buku tugasnya ya. Selanjutnya, soal cerita tentang waktu. Contoh, ibu memiliki biogas yang dapat digunakan memasak selama 8 jam. Jika ibu memasak setiap hari selama 4 jam, berapa hari biogas tersebut dapat digunakan? Cara menjawabnya adalah 8 jam sama dengan 4 jam ditambah 4 jam. 1 hari 4 jam berarti digunakan bisa untuk 2 hari. Jawabannya adalah biogas habis untuk 2 hari. Selanjutnya, tugas untuk kalian adalah jawablah pertanyaan yang Bu Guru berikan. Dijawab di buku tugasnya ya soal cerita yang Bu Guru berikan itu. Selanjutnya, peduli terhadap lingkungan. Ayo, sikap peduli terhadap lingkungan itu bisa dilakukan dengan cara 1. Membersihkan selokan yang tersumbat. 2. Membuang sampah pada tempatnya. 3. Melakukan penanaman pohon. 4. Menjaga dan merawat tanaman. 5. Melakukan penanaman kembali hutan yang gundul ataupun yang sudah rusak. 6. Selalu menjaga kebersihan lingkungan. 7. Mengurangi penggunaan kendaraan yang menimbulkan polusi. Nah, itu adalah sikap peduli terhadap lingkungan. Selanjutnya, ayo yang Bu Guru tampilkan ini dikerjakan ya berdasarkan gambar yang ada di sebelahnya. Nah, kiranya sampai di sini dulu belajar kita hari ini. Tetap semangat belajar, tetap di rumah untuk jaga kesehatan. Jika kalian keluar rumah, pakai masker. Berdoa ya setelah selesai belajar. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.